discuter avec un charmant jeune homme. Je lui trouve de l'esprit, une meilleure répartie que la mienne. Et quand j'en parle autour de moi, on me dit, enfin, Jean, vous l'avez reconnu quand même. Enfin, c'est votre fils. Monsieur, c'est une honte. Non, mais vous pensez pas qu'il aurait pu me le dire quand même? Vous imaginez le sang-froid qu'il m'a fallu à moi pour ne pas perdre la main? Ne le fais point, seigneur. Dire plutôt soulagé le fait, sans que je sente que mon âme succombe, assure mon salut dès ce monde incertain. Empêche malgré moi que mon cœur retombe, et ne te force enfin à retirer ta main. Fais qu'on me place à droite, au nombre des brebis, sépare-moi des bougres éprouvés de tout.